Bojo tau Bwthar. Sabo. Sabo. Para borong. Tangke tau Bwthar bono. Bunyi bu sama rete masih antu sih kayak Bwthar jauh. Rono kau tu masih hormat tahu masih tahu kan kau tunggu tangke kayak jong kayak bayi. Bono Bwthar bono. Ono kon tau Bwthar ka. Orang kau betul. Ono kon tau kahino. Chini ti prasa dop hawo Swkal motai hinma kasha te pailang liya buni dop hawo hankai amsuk khanaya chini dop hawo le Swkal po motai po ati mang suk khanai nukui to shu tabu hinkai Swkal hanai borok Bwthar laima se marung tong jau kha au chini tara batul national kubuni khanaka tabu hinkai Swkal kereng hanai je borok Bwthar lai tong shu lai thangsa mas kasha Swkango se khoroksa berinyo Swkal kereng borok bahan chana na yo hanai boi toge hab bising phoblai Bwthar mani nokha But miani Swkango hanya hai khoroksa chalano Swkal mantro kereng borok bahan chau hanai boi togi Bwthar che khibi jauka amsake wana ma singsa tetam sajinai and o Swkali majra beri Bwthar sane chala kya bhaya Kokborok comedy video khlaine hoda kanyani bufayungsi au nor kumne khnaka hoda kanyani apon khasuksa bufayung no Swkal borok bahan chau hanai no kamini lukro boi tok lai Bwthar khibi kya belekeno mar wana ma singsa Hingga tabuk sengmungle amona kasai payo Kwbwi hoda kenyani bufayung jaban bokto jomatia Swkal kereng engkana Kwbwi jaban bokto jomatia borok bahan chawoi bono Bwthar khibi kana parige jeng o kongno tini khorsawi saiman lene o incident engka satu hate parani te je Swkal hne chongi Bwthar sane chalani mong jaban bokto jomatia amo kyabya je Kokborok comedy video khlaine hoda kenyani apon bufayung Sado hate paro jora kisa romai kaisa nukuni besamari eba chela khoroksa hamya saya angge rugi khlai tongkha a bagi hamya angne nukuni borok ochai pujari nahare motai nale pro ochai hai ka ba pujari be shawri chaka amoba kami kaisa se hamya saya khalai tongbole ayang nar bukhakni binimong jobon bokto jomatia motai nani ochai atiki sama jorani simi hamya angne nukuni borok te gana kini tone lukurok Bising-bisingo jobon bokto jomatiana hamya saya ke Swkal mantro kereng hanai kha bisingo majra berlai tongka manengka Swkal hanai majra berlai tongka jobon bokto jomatiana kamini lukuro amani olapano hamya angnai nukuni borok jani ja borno hamru ja mano hanai jatre jat khlai matarok rilaye bithi charibo nakhya haipano je hamya kalaijak kisabo hamya teruk tebasa hamya bari mabai laithane salkisa Swkango ke o hamya kalaijak borok theyese thangka a bagi thenya nukuni borok jati gosti plane joli jakha jobon bokto jomatia se chini borok no Swkali jatu mantro bai bahan chawi Bwtharu thenya nukuni borok ati kha bisingo wansuma bai miani Swkango no kamini baksa lukrok dol ke kutume kok sablai hor bartawo direct jobon bokto jomatini nogo thangai nungno Swkal nungno borok bahan chawi Bwtharu hanai da Kwbwi Kok mokhang khoglai khunjuroko piling saka piling tan suka plus la thorobai joto bwsagono bumang ekdom las khiklai kelangma bai jobon bokto jomatiani Kokborok mokhang joto sakoplung thei chataru engge sori derder kelesai tongka te bini je bua tomani amo bahanyo kerai thangmaki amse marke bulaishoka a kamini lukoro and amse koso jalano soimaya angma banyo srapjani yakuloke jobon bokto jomatia bo o sengsaro yakare thangka ebake thei thangka o thima olobo jobon bokto jomatia nukuni borok bihik besa song je bini busuk song bahanyo kyabano kuno sarakle tangi hinkai kamini lukubai Swkal hanai Bwthar jako atike bunyo Kwbwi Kok saka hankai yakulo kamini o gundaro banyo tesha nogo phaye boitogi joto nukung khungsada Bwthari kelangjano o kirima dartinyo je Bwthar jane jobon bokto jomatia nukuni borok kebono Kwbwi Kok salia shiring supkeno amingki phoblati phobui tonglanya nangkha amongka hoda kenyani bufayung jobon bokto jomatiano Swkal kereng hanai majra beri Bwthar mani jeta main kok abati kono khane ching belai wanawo chini dophawo Swkal kereng te motai mano hinmabo pailang dia boni dophawo hanke amsuk mongsabo khanaya chini dophawo tabu henke Swkal hanai che majra beri borok Bwtharai tomni nuksiu bat Kwbwi Kok le Swkal motai hinai kok salaimani amsuk bai payako buskang saljora tebose borok Bwthar layo toglayu hanai khananai amono Kwbwi miani Swkango se live TV channel nukmani Swkal hanai kamini lukubai Ripirge bozago hone
tei je omorok bahanyo bisi din bisi jora tonglak sabo saimancha tini boni nokha boni khanaka next time olni jorao borni sago borni kapalato klanyo borno da boi baksa kamni borok boi togi Bwthar hone khana jauno bilaino wana masinsa amoni bagini sanamu sungo sijak nukjak lukorok wan sugai naidi amoni tamo khalaite amoni tamo step nake hamnai okokno wan sugai kaisa step kotor rom la khyangke bilakino hamnai tomang samang borok Bwthar layo tomang samang Swkal majra layo tomang samang hawa phop layo amo hoki to bilakino mosangya gothoya boli jotoneno kaisa life tongo jibon tongo paitego jeng amano sanai Swkal pon ongtung hamya pon ongtong ki a Swkal hinjaknai borokno kamini riklai phatarke horlaiti manike kamio tanarti hinman kokta kebono kebo amsu majra kotor oi Bwthar laimani chini bwkhakle chayano hinimanu Swkal tongo hinma koktheno baksa loko bishas khayo te baksa loko Swkal tongmani koktheno bishas khayabo tongo amno puro prina thangibo kebo khoroksa puro bo ruimania men hinkai je Swkal majra bernai ose pujari no se romnani nango tangki hinmale boino Swkal borok bahan chau hone kamini lokobai boitok Bwthari to khibika tabo a ose pujari motai rinaibo Swkalni pro pramanto rina angthung je borno Swkalni majra beri Swkal kreng hne che Bwthari payu hkaba Bwthar ya toge Swkang osa jadu kreng no logi tei kami kaisa asuklai bom tike Swkal Swkalni praman rilai joto lukuni buskam manse kheba yagulo bono kamini riklai horlai dita hamesa yangi je sapano teike Swkal sikhayo borok hamesa khayo hne kebono kebo yashi sulai borok Bwthar tomani khaito aba ekdom raite sayano khobjogo tino tipras dopani bisingo amo kahai kok agi ose jeng Swkal natorok hne khnai femini tabo hngkai amsuk sal jorano olose kasai phaijao ka Swkal po borok bahansa po bono haw phopna nangnai po Bwthar panya nangnai po buskang jorabo jeng tebo khananai tebo noknai amo to chengdrop siku o chengdrobo se amsuk buskang jorabo tei sabo Swkal hne majrai berjano tei sabo Swkal hne phopjakno amo jorano semanchene abagno bisi jora leria Swkang sinai nungnai lukorok wan sugi amoni step na khangkaba belakina hamnai tabuchini akongno khanai je borok Bwthar je Swkal hne borok Bwthar nukhoni borok mane boni jati gostrosino common ke saimano ningle bosik shikaba saimanyo amaketa sadi ning sago kda kalaijaka sago kalaijak yo amaketa sadi ama haki chino borok common ke pamano eba kutuki pamano do abage jeng darino sanai Swkal tongo hemane akongno jeng bishas khayo Swkal togo tongo kintu ba puro promatina thangke amse kalai ejia kebo puro rui manya te jodi amsune Swkal ngi tongkhangke kami kaisa koksa dai bono a borok cheno kamini riklai horladi nung tomung samung kebono bono Swkal bono borok bahan chau hone boitogi Bwthar lai ta manaiba because proof evidence to nangnai ble ta kese jeng nogo borok ni sago habui angse Swkal ang bono borok bahan sanayo animung ama hai amtike salemar nugu kintu ta kese kok amana sanamu sungo je borok Swkale bokebni sak phola bisung habui animung amo kahaisi angsi boni bahan sana nayo bonang yakaria angno Swkal ama kile kundine ko sikra khane ang kawo jongo baksa je borok chalak Swkal chalak rok hingkai jesa borok borok kolop khangke boni mong nawse saudo am kese mutu nardi je Swkal baksa chalak rokta boni sak pholawa habui animung amo kahaisi he tatal kok salemani nukjago amo je jengwan chuma kok norjotono samani jodi chaya sajakaba nakarti so chini dara baitolti munai shong norle tamo wansuk kubuje Swkal tong eba borok chaya phono ongtongki kebono Bwthari paimani amore kaham hne wansuk nini khani wansuma kono comment ke sadi te video na sajakaba share kharina ta pogdi hambai